ku chipani cha Malawi Congress Party makosana kusankhidwa kwa a Simplex Cholo Banda kukhala leader of opposition kuoneka ndithu kuti kumene kunachitika chinyengo china chake mpaka ndithu ena mwa akuluakulu kumeneku ayambano kubwera public kumaonesa ndithu kuti sali okhutira komanso ndithu mmene zinayendera kuti a Simplex Cholo Banda akhale ndithu leader of opposition. Ndefunso nkumati kodi ndi akuluakulu ake ati amene ndithu akuoneka kusakondwa ndi chiganizo chimenechi nanga akuyankhula motani makapokhuza ndi nkhani zokuti a Cholo Banda anagula ndithu udindo umenewu. Poyankha mafunso amenewa tate ndithu muyisatire bwinobwino umene tifotokozere nkhaniyi. Koma poyambirira tate timvere ma VN amene amavungirana ku magrupu a WhatsApp akumene ku chipani cha Malawi Congress Party maka ndithu posemphana nkhani yakusankhidwa kwa amene a Cholo Banda kukhala leader of opposition. MCB siyogulisa mwamveti, MCB siyogulisa, chipani chisi mugulisa mandiva mapulani anonse alipereka amene mukupanga mandiva, chipani chisi siyogulisa ndizopusa zimene zozo pano patili munyengo loti sitingamafune munthu ogona kuti akhale kutsogolo kwathu mandiva. MCB is not for sale. Iye ujasuwa chipani ndipo anakumweresa suwa chipani cha Malawi Congress Party ndayi ya Bingu so anali director mandiva, anali director ndayi ya Bingu musone ngati anyamata MCB city maziwa zimezo musatipange zoti tikukumbeni. Chipani chisi chogulisa chipani chisi chogulisa. Chabwino tamva panepo makosana amenewa akuyankhula zonena kuti udindo umene wa Cholo Banda anagula ndithu ndi ndalama, anapereka ndalama ndi ndalama zimene zonampasa ndani mwachizukire ndoti ndalama zimenezo zinapita ndithu kwa mtsogoleri wa ku chipani chimene cha Malawi Congress Party amene ndi a Lazarus Chakwera. Ndi amene amayankhula zimenezi ndi achinyamata ndithu aku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Mkangano umenewo unali ndithu ku magrupu a achinyamata kumeneko. Ndipo zindika ndithu kuti ku chipani kumakhala ndondomeko zikuoneka ndithu kuti achinyamata amenewo nkhani anayipanga ndithu escalate kuyipirisa wamkulu wa achinyamata kumeneko ujamati youth director amene watu ndi Baba Steve Malondera kupangira ndithu kwa anthu amene sitimamsata bwinobwino amene Baba Steve Malondera metafotokozera mokuti ndi national director of youth kumeneko ku chipani cha MCP komanso ndi MP amene anawina ndithu pa chisankho chija kuchokera ndithu ku Lilongwe South East constituency mu nthawi ya ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party anali ndithu deputy minister for transport. Ndi mkulu amene pa nkhani yokhuza ndi za amene a Simplex Cholo Banda kukhala leader of opposition iwo ndithu alemba pa tsamba la mchezo la Facebook. Ndetu werenga ndithu uthenga umenewo kumapitoke ndithu tufotokozere bwinobwino chimene afuna ndithu kutanthauza mkulu amene. Uthengawo aulemba kunena zona kuti I've received phone calls and messages in my inbox and FB ask me to comment on the selection of leader of opposition. I respect my dear president H.E. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. As such, I will not put my words or expose him. No, I'm his director of youth Kuchpan. Come one day, I will take role in the parliament in presence of the leader of opposition and expressing my position and real feelings. Chifukwa message send matter. That day, I'll be fired. Mwachiduwe ndi kuti muchichewa mkulu amene akutanthauza zonena kuti walandira ndithu mafoni ochuluka kuchoka kwa anthu osiyanasiyana komanso ndithu mauthenga osiyanasiyana ndi kuti amene ndithu amapita ku inbox yake ndi kuti kanda WhatsApp kuphatizapo ndi kuti apa Facebook. Mameseji amenewo amafuna ndithu kuti mkulu amene monga director wa achinyamata ku chipani chimene cha Malawi Congress Party athirepo ndithu mlomo pa nkhani yakusankhidwa kwa amene a Cholo Banda ngati wamkulu wa zipani zotsutsa kumene ku parliament. Ndi akufotokozera pamenepa kuti ndithu iyeyo amalemekeza mtsogoleri wakale wa dziko yemwenso iyeyo amamukonda ngati mtsogoleri wake amene watu ndi a Dr. Lazarus Chakwera. Ndiye pa chifukwa cha chimenecho akufotokoza kunena zona kuti sathirapo mlomo wina uliwonse kapena ndithu kumupanga expose kapena kuti kumuyalusa Chakwerayo. Akunena zoti ndithu iyeyo wakanisisa meaning Baba Steve Malondera wakanisisa ndithu kuti iyeyo ndithu ndi director wake wa Dr. Lazarus Chakwera ku chipani chimene cha MCP kumbali ndithu ya chinyamata ndi sayankhulapo kena kalikonse. Komano tsiku lina ake akuti ndithu akazapita kumene ku parliament akazatopa ndi kuti kumene koko azafotokoza bwinobwino zimene ndithu zili mkati mwa mtima mwake chifukwa kuti zikuoneka ndithu kuti amaphinjika kwambiri koma akukanika kuyankhula makapa kuphinjika kumene amaphinjika posatira ndi zimene zimachitika ku chipani chimene cha Malawi Congress Party makamaka ndithu asogolera amene achina Lazarus Chakwera ndi anzawo ndithu kumeneko. Ndi akunena zona kuti miseche ndithu samatha kusonyeza zoti chinyengo china chake chimene chikuchitika iye ndithu amakhala kudziwa zimene amadandaula makosana amene a
youth ndizoona kuti ndithu panachitika chinyengo china chake ndi zinthu zimene zonso ku parliament ndithu siku linake azaziyankhula ndekuti zimene ndithu zisachitise manyazi amene wachitchula Banda komanso kuphatiza ndithu a Lazarus Chakwera ndi zinthu zimene zonso akuluakulu amenepo zapsa mtima azapeza kuti mkulu amene ndithu amuchosa pa udindo umene wa wamkulu wa Chinyamata ku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Makosana moitsata kuna bwino nkhani imene ikuyendera mmene akukambira ndithu makosana aku WhatsApp group uku maka ndithu a Chinyamata amenewa komanso ndithu kuzabwera amenewa Baba Steve Malondera akuna zoti safuna kupanga expose mawu okha ofuna kupanga expose akutanthauza chani akutanthauza kuti pali chinthu china chake chosayenda bwino chachinyengo china chake chimene chinachitika chimene ndithu safuna kuti achiuluse kuti anthu adziwe komano panachitika ndithu chachinyengo china chake ndi chachinyengo chake ndi chani kusankhidwa ndithu kwa amene achitchula Banda okhala leader of opposition ndi paja ndithu ku magrupu akunena zona kuti amene achitchula Banda anagula udindo anapereka ndalama ndiyoti anapereka ndalama zizo kwa ndani ndiyoti anapasa ndithu Achakwera mwina ndi ena mwa akuluakulu akumene kuneki kuti ndithu apasidwe udindo umenewo ngati leader of opposition chifukwa kuti katenga nkhani imene ikuyendera mbuyo mukuna zatchula dzina la amene Assembly Chichola Banda ndikuti otchula anali ndithu amene a Lazarus Chakwera kuti akhale ndithu leader of opposition ndi nkhani imene zikunena ndithu kuti kuchipane kumeneko ndikuti anthu ndithu sanakondwere anayamba kuyankhula zoyankhula kena kuti nazona ndithu kuti anazasintha ndithu chiganizo kuti kumeneko akuyena kukakambirana panali pa 1 November akambirana kumeneko ndi kumene ndithu apange chiganizo kuti amene angakayimire ngati leader of opposition ku parliament ndi ndani potenga ndithu kuti chipani chimene cha Malawi Congress Party ndi chachikulu chimene ndithu chinde aphongo ambiri kumene ku parliament maka kumbali yotsutsa boma Gerald Kazembe amene ndi wachiwiri kwa Secretary General ku chipani chimene cha MCP anazafotokoza ndithu kuti mkumano umenewo uchitika ndithu pa 1 November potenga ndithu kuti ku parliament amafuna dzina la amene akakhale ndithu leader of opposition kumeneko nawo bazokambirana za kumeneko ndese zotika kunali ndani amene nakambirana tinaona ndithu kuti amene achitchula Banda zina lawo ndithu linapitirira kusimikizidwa kuti ndithu ndi a leader of opposition kumeneko ku parliament tinaonanso ndithu achitchula Banda anabwera ndi speech ifenso tinapanga publish nkhani yokhuza ndi amene achitchula Banda makapa zimene ndithu anayankhula ngati leader of opposition ndi lesson lanji imene ndithu tikupeza mu nkhani imeneyi maka ndithu ku nkhani yokhuza ndi democracy mu zipani potenga nimene nkhani imene ikuyendera zikuoneka ndithu kuti ku chipani chimene cha Malawi Congress Party kulibe ndithu democracy zimene apanga mtsogoleri wa kumeneko chiganizo chimene apanga amene a Lazarus Chakwera ndi kagulu kaina kake zikuoneka ndithu kuti amenewo akuyena ndithu kuti asatire maka osatira achipani chimene cha Malawi Congress Party akuyena ndithu kupanga comply to zimene ayankhula amenewa ndikuti kandi zachinyengo anthu amene ndithu akuyena kuvomereza chiganizo choti chapangidwa chopanga benefit anthu ochepa chifukwa amene zimanenera mfundo za democracy kumene ndithu amene okhalira pansi onse amve amene akudandaula abwere pamodzi kuti akufuna ndani amene angakhale ndithu leader of opposition kumene ku parliament amene akupanga zinthu ngati zimenezo anthu akasankha ndi pamene ndithu apange evaluate kuti zimene asankha anthu ndizoona kapena ayi chifukwa ngati akuluakulu amene akumabwera ndithu kumazayankhula zinthu ngati zimezi amene a Baba Steve Malondera zikusonyeza kuti pali chinyengo ndithu chachikulu chimene chinachitika komanso amene a Lazarus Chakwera akuoneka ndithu kuti samasusika makapa chinthu chimene akufuna kuti iwo apezepo phindu alibe nazo ntchito kuti kaena kakuti chani kaena kudandaula motani alibe nazo ntchito zimenenso zikuonesera kuti munthu amene amalamulira dziko la Malawi amayenderanso mfundo ngati zimezi ndithu zoti anthu akudandaula kakuti kuli mavuto tani iwo analibe nazo ntchito chimene amapanga focus nchona kuti kodi iwo apindula chani pa zinthu zimene zikuchitika ndi nkhani zambiri ndithu zimene zimakhala zikuchitika ku dziko zokhoza ndi katangale ndi ziphuphu komano palibe china chilichonse chimene amene Lazarus Chakwera amachitapo kuti anthu amenewo akukhuzidwa ala ndi ndithu zilango so ziganizo ngati zimene zimene ndithu zinapanga cost chipani cha Malawi Congress Party kuti ndithu chipezeke maka kuti chili kunja kwa boma paja kumeneko ambiri amakhaso akudandaula maka ndithu otsatira achipani chimenechi komanso ena mwa akuluakulu kumeneko amakhala kudandaula ndithu kuti a Lazarus Chakwera anangotenga ndithu anthu akutchalichi kwaunjika ku maudindo akuboma komanso boma amenenso anapanga ziganizo zimene zinawonongetsa ndithu dziko ena sanapange benefit nimene ndithu amayankhulira makosana kumeneko nawo zinthu ngati zimene zikuchitika ndapa ndithu tikuziona kuti zipanga manifesto ndepaja masiku angapo apitawo NEC yakumeneko inakhalira napasi kupanga chiganizo kuti atsogolere chipani chimenechi ndi ndani maka posatira ndithu kuti anthu ambiri amaonesa kusakondwa nimene usogoleri wa Lazarus Chakwera ndi NEC yakumeneko anapangira zimene zinapanga cost kuti atuluke ndithu mboma ndipo tenga nimene anakambirana ku NEC imeneyi akuti ndithu anagwirizana zoti Achakwera apitirize ndithu kusogolera chipani chimene cha Malawi Congress Party so ndi ziganizo ngati zimene akuchitazi ndikuti given akubwesa ndithu division ku chipani cha Malawi Congress Party ndeti asayembekeze
tilemekezeso zonoti angazakhale mwayi odzalowa mboma mu chaka cha 2030 nimene ndithu akuyankhulira ngati leadership sisintha komanso ngati machitidwe sasintha amenewa a Lazarus Chakwera, of which isonzoti ma voters kapena kuti nzika za dziko la Malawi ndikovuta kwambiri kuti ndithu angazakhulupirire a Lazarus Chakwera makani imene anasogolera dziko la Malawi polekera zinthu zambiri kumaonongeka ndi cholinga choti iwo apange phindu komanso ndithu ena mwa akuluakulu ku chipani chimene cha Malawi Congress Party apeze ndithu phindu kumeneko ngati achina Richard Chimwendo Banda ndi anzawo ena ndi ena amene ndithu anali asogoleri ku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Kuphatikiza pamenepo anthu ndithu amene anapanga partner kapena kuti alliance ndi chipani chimene cha Malawi Congress Party amene anapangira treaty anthu amene aja, some of them they lost their lives. Tikudziwa nkhani zake zimene zinakhalira. Nkhani zonsezi ndi kuti ndithu kusowa kwa democracy, kusafuna ndithu kulolerana ndi kumene kunachititsa zinthu ngati zimezi, kumene kunapanga ndithu cost amene a chipani cha Malawi Congress Party. Sitikudziwa ngati muli ndi ndemanga pa nkhani imeneyi. Ngati ndemangayo muli nayo mutha kutifotokozera comment section, koma tilemekezenso maganizo a anzathu. Ngati sinapange subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 titha kupanga subscribe ndi chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndeti kufika kwake kuzikhala ndithu kosavuta.